Akon masisiring nga akon i-welcome han aton kuan, mga, han aton kanan proyekto han kanan Kalahi, han Barangay Hidanao, ngan han aton mga bisita dinhi ha Barangay Hidanao nga nagtitikang ha magkadirudilain nga opisina han bungto han Jiabong. Ug sugad man han taga kuan, inin RPMO. Han taga RPMO. RPMO. Taga PMO. Inin, salamat ngan aton iginhatag nira nga proyekto han DSWD han Barangay Hidanao. Bisan la siring pa nira nga gutiayay, ako, nag-okay ako nga nasiring nira nga okay la nga, Kapitan, nga an aton mahimo nga project han Barangay Hidanao, mga 15 meters la. Okay na nga na ito. Bisan la haligot, basta may-ada. Asya adto nga nagsiring ako ira nga, sige, padayon la ito kay bisan la hinay-hinay, durudugtong na la. Asya ito nga ginkuan namon, akon ginpakuan ha ira. Sanglit, salamat ngan maupay nga udto ha aton ngatanan. Siguro ako baga mahapdos na ngani it akon tiyan. Salamat ngan susugaron ko la, di ko na halabaon nga istorya. Salamat. Sulod ha packet kasi ngatanan adto gud implementation. So that's why ganun na la it akon liwat nga ano, no? Ka very metikuloso when it comes to the output. So nasiring ako, diri ko man kamo maakos pag-upod during final inspection kasi nag-uusahan la ako. Baka man ni Ato Boy, iti adto ha Cebu. It amon focal person, adto man la ito hiya kuan, opisina, o kon may-ada niya activity, nagkakamay-ada hin conflict. Pati it amon iba nga kuan, kaupod, di matiran naupod during, ano, during sa ini nga activity, lalo pa harayo, ano. Ako naman, iba ko ira, ano, kasi naturingan kita nga technical facilitator ha level, ha municipal level. Karuyag ko maupay it output it iyo project. Kaya ngani, nasiring ako kakulop. Nagwo-worry ko kay an siring ko ni EC, sige, EC, you proceed, no, to the FI. Basta, before mag-turnover, tagan mo ako han data nga kon pathway, length, width, thickness, and picture. Ay, bali ito nga picture, may mga crack dida. May mga potholes. That is the purpose of picture of your pathway. And the purpose of nanida ko han data, kasi bangin man la niyan, an iyo, halimbawa, kahilaba han iyo pathway, diri na coincide, diri na merit, diri na valid ngadto han plan. Di ba? Nga ginhimo han aton ni Engineer Lester or ni Engineer Adrian, no? So, ganun ako, ano, ka seryoso. But I am not thinking wala ko nila tapod. Gusto ko lang transparency. So, nabaton man gihapon kasi magto-turnover na, wala pa ako data. So at least naka-gather gihapon akon data. Na, i-report ko la, engineer, ha? Kasi di ako nakaupod, no? Ma'am EC. An iyo ginhatag ni engineer akon nga output. An iya volume is nakuan nga, an iya pathway, ha? An iya pathway is 5.73 cubic meters. Tama? Ano, with an imo ginhatag. An iya actual is 5.71 cubic meters. According to plan, is only 4.95. Ibig sabihin, an 5.71 nga actual is greater than the plan. So it's good. Ibig sabihin, pasado an iyo kuan. An iyo yana implementation gap. Okay yan. Kasi kung nagkataon nga guti, Mali. Tapos an iya kung turnover, diri maupay. Di ba? Bisan na doon may baka. Di ba? Actually, Han phase 1, diri ako nag-iistrikto. Kasi, di ba, nasasanay na la kita, ano, Engineer Mister, nasanay na la, okay. Nakuan la ko kasi may usa nga barangay, siguro na, poblasyon. Nga nagkamay-ada hin project, baga diri ako, ano. Since waray na hira kuan, recourse to repair naman la. Pero bigyan ko, lalo pagintagan la ako hin masag. Ano ba nga barangay para hatag hin masag? Mayabong. Pero nasiring ako iya, sige, naluluoy man ako iyo, kasi an kapitan, nagtatangis na la ako nga tubangan. Diri, nagtatangis ito nira kuan meeting. Waray na ko nira money. Sige, pero next year, pupunduan niyo, ayuson niyo. Kasi ka makaawdan Kalahi. Di ba? Karag niyo, ito iyo project ka Kalahi, so wag gyapon ito. Diri ka maruruyag. No? Lalo na mga barangay officials. Sana, no, may daghan ako mga konting ano, may mga potholes didto, ano? May mga potholes nakita ko, pero mga minor la ito. Ito kay karog signal ko, ano? Kasi may nakita hini sini nga sustainability. After the implementation, may na pa ini sustainability plan nga iyo himuon. Paano niyo masu-sustain ang project nga ginhatag han Kalahi? Nga mami-maintain niya permi. Kaya na pala, nakikita ko. Pag-send ako ni Ma'am Heidi, nasiring ako, "Ano ini nga mixture? Kay yellowish ang color." Bangin tunaon an ano, an sand, no? An mixture ba? Nasiring ni Ma'am Heidi, "Sir, kanan kuan la ko nito. Kanan silaw la ko nito." Sige, sige, kakadto ta, di kadto, kadto kanina. Diri silaw. An gin-agiagihan ngay-an niya. An mga tuna, ano, di ano. Kaya mas nga yellow. Yan ito nga Eraserheads. Kay makanta ito, adi. So, amo ito nga ganun, ano? Diri la niya dimension, pati kaya pa ng texture. Pati pang kuan. Pero hindi man kita maaram kung ang pagbuhos ito, may dito, kabilya o ano din ang mga kuan. Engineer na nag-ano ito, no? Pag-abot ako ng inspection, okay na rin. Basta at least dako niya ang volume. Ganun ang role ko, no? Bilang technical facilitator ha municipal level. Partner na ako ni Engineer Lester, Engineer Adrian. So, ganun talaga ako kaano ka-concern. Kasi, nakaruyag ko nga maupay talaga, ano, implementation. Lalo na yana, nakikita naton nga medyo nagdidika-improve na, no? Sana magpadayon pa ito nga iyo project ni Mayor nga concreting, okay? Kay ana, motor, ako motor, ano ito, nga pusag. Actually, nagbinasol ako. Kay madali mag-init, pakadto eh. Siguro mga tulo na ka beses pasag ka, no? Tulo ka beses pasag ka. Ala, mamaho. Okay, tumirik na siya, no? Sige, Mayor. So, sayo, diri na makakabalik ka na pagsugod ini. Kasi ang disadvantage kasi ang pagsugod dito nga puro ka gravel. Pag mag-inuran na, sige uran, sige uran, nagkakalkag talaga. But mas maupay na la ito nga na-open kaysa hadto. Mas makuri ito an dalan. At least yana, it mga durudako nga motor, nakikita ko, may chap-chap man ita ako, makakaagi pa. No? Medyo kaya pa hiya. Pero sana by next year, pwede namon ni Mayor gin, pati ni Asesor, so, man gud partner ko hiya ha pag-prepare han project documents dahil si Soria, about an mga katunaan. Mga private, lalo na pag mga private an tuna nga tataranon project. Nag-proposal kami han ano, han pagkongkrito talaga from Malino, tulay. Tutulayon niya, the same time, kukonkritohon Malino to Hidanao to Nagbat, Cristina, Casapa. Amo pala ito. Pinakadi at the right side it mapa hit Jiabong. So, under hiya PRDP, no? Philippine Rural Development, ano ba yun? Parang ka-license gihapon nga nakuha ng World Bank, nakuha ng money. Nagpatapod man hi kuan, hi Gob, no? Para Gob man, Congressman. Ha? Maabot an election ban, patay kita. So, sana, no? Ma-realize ito. Next year, next year pa yun. Siguro, pag-abot na siguro ito. Depende. Sana. Kay amo gihapon kan Mayor gihapon karuyag. Ay, Mayor, kilala mo ni hi Mayor nga ma-approachable, no? Kapitan ka na siguro ito, no? Okay, at least diri kami natigil didi ha opisina namon nga magkamay-ada kamo hin sugad hito nga konkreto. Nakikita naman niyo, no? Since guti la niya pundo, amo la ito na concrete niya. Pero at least ada na hiya. Continue to be continued na la talaga ito hiya nga kuan, nga pagkongkreto an kalsada. Problema ta na la talaga an tulay. Tapos an tulay ha Christina. Tapos, actually ngani, kaya waray ako maka-attend han iyo final inspection, kay siring ko pa kan AC, nakadi kami ha San Fernando, nagsukol kami han tulay han San Fernando. Nga iya aaroon kan gobernador ngan congressman. An tulay han kato sa Tarina. Nga iya aaroon kan congressman ngan kan gobernador. Ganun la, pero hi Mayor kasi, makuri, nadiri hiya hin pangako nga medyo tagilid eh. Pero ito nabubukwat, dara nga very busy kita. Di man kita nag-iinukoy ha opisina. No? Ikaw nagpapainom hin kapitan, kaya diri kita mainom. Masing pala ito nga, di ba, makuri ito. Lalo pag maupay it pulutan. Tagan kay pulutan nga kuan. Isda. Bisan red tide, mapulutan ka. Mapila la waray isda. Or, balita, wa, aton purpose talaga dinhi. Kaya ngani may partner an Kalahi ngan an LGU. Waray iba kundi transparency. Pero kung talaga an AC, transparency. Kay kon diri kamo, di tanggal ako niyo as TF. Total, planning officer man ako. Supposed to be the municipal engineer dapat an aanhi. Pero kita gintuinan ni Sir Boy as the municipal area coordinator, no? By profession naman, civil engineer man, maaram man la kita manginano. Maaram ngani Sir Boy sa iba ko. Joke lang to. Based sa mga experience, mag-aram kita manginano. Bisan kamo, maaram ko manginano kon maupay an implementation han iyo kalsada o diri. Buligi niyo it iyo kapitan. Kamo nga mga barangay officials. Ayaw kamo ito nga pa-ano-ano kay waray mangyayari ha iyo. Pero an kan mayor la yana, no, buburublig. An ganun gihapon an mga barangays. Siyempre, ada gihapon ito nga mga guti-guti man la ito. Pero mapag-usapan ito, ba man ni Ma'am Heidi kanina, usa na, "Aber!" Oh, di okay na niya. Lalo na kon tamay na ka kuan, sa miglight niyan, nga may apple. Okay na ito iya. May apple. San Miguel la. Balita, no? Napansin ko niyo talaga, Patoy, i-maintain la ito niyo talaga, no? I-maintain. May-ada man niyo tinda kasi, di ba? O di kaya limpyuhin la niyo kasi pag once mag-inuran, yana mag-inuran, magiging madalunok ito. Delikado pagtamak an mga senior citizen, an mga bata. Bisan ngani ako, eh, nag-aalangan pagkatamak pag mga sugad hito. Yun lang, no? After implementation, ma-follow an sustainability. Okay? So, kamo na ito magsusustain, no? Pinaagi han, pwede niyo budgetan for improvement, no? For repair. An aton mga bisita, labi na gud an aton nagtitikang han aton Kalahi, ug sugad an iba pa nga mga ahensya dinhi ha aton munisipyo, adi na. Siguro ko, mangaran ako gapay ini kay an ako nakikilala kay baga, agsob kami ni makikirigta didto, pero tungod it akon kagalintanon, diri ko nasaulo nga tanan nga makakilala ko an ira mga ngaran. So, adi, ako na la anay. Gagamitan ko an sili. Kami na an aton isi ngay-an nga mayom-iyom, buotan. Madali naton madaupan, pagpakiana an aton mga pila didto ha opisina, an aton isi, waray iba kundi Ma'am Josephine. Beautiful. Parani. Sorry. Moreno. Tapos yadi an aton engineer. Kan Engineer Lister. Parang, siya na kaya, no? Tani ka naton engineer, gihapon an aton ini Engineer Frankie Godin, an aton ini usa nga, di ko na, sir, nakikita, kay ginbati siya naman. Iniginsa naman, sila ni waray ko makita. MPDC. Ngan an aton naman, chief nga mahusay nga madali naton madaupan dito opisina. Matawa-tawa. Dali ba, dali naton, Ma'am Heidi. Kanina, matangis-tangis ito. Yan ang matawa-tawa na. Yan ang matawa-tawa na. Oh, ay, ay, ay. Oh my God. Ano to, ay, ngalimutan ko na apelyido. Ay, dali ka lang, may puri ka, di ka ngalimut, di ka. Sige, basta, an aton, oh. Si Maria, ug ngatanan na la nga mga kuan, makuri wag nga, di ako na. Oo, ngatanan na la nga mga bisitahan, bisitahan nga aton balay. Maupay nga udto ha aton ngatanan. Ngan, hinaot ko liwat nga amay han aton barangay, waray iba, an aton buotan nga mayom-iyom nga barangay chairman, waray iba kundi Antonio Llano. Ngan, ngadi man an iya mga kagawad. Uy, may dako ngay-an ngalimtan na akon usa, hi Sir George. Tulog siya, kay di ko na akon, ari, Sir George Moreno. Waray ko kuan iyan. Sir George Moreno. Moreno. Sir Moreno, diri Moreno. Kanta. Ug ngatanan na la nga mga Joshua Del Prado. Ay, Sir Joshua. Sorry, sir, ay, hindi ako nakakilala. Please, maupay la nga udto. Iyo, ngan an molupyo han Barangay Danao. Ngan ako, usa la ako nga ira ginpurot komo usa nga BDC. So, nagpapasalamat ako nga ira akon ginpurot, nakabulig pa ako han mga plano hini aton barangay. So, nga tanan nga mga seminar, waray ako absent, kay para mahibaroan naton an aton katuyoanan. So, dako nga pagpasalamat ko kay kun waray ako nira purota ini siguro, ato na la ta kaumay ini, uli-uli la ngadto yana. Naka-experience ako han mga seminar namon. So, nakakirigta kami, bisan kun baga diri ako nakakakuan han mga ngaran. Di maupay. Oy, an akon ngay-an atod, uda. Sorry, atod, waray ko kay Sir Dolphy ngay-an. Sir Dolphy Labong, uda, sus. Salamat na, salamat kay tanan. Di ko na labaon siguro, kay nangangalimutan na ako na ako nga iyak. Hit ka maupay nga higdanan, diri hit ka makuri. Pero nag-upod, ipatistigan ko la pagpabaktas. Manggad pa magkaiba an gamit tag usa ka kilo. Pero nakita ko man gihapon nga satisfied. Okay, ha ngaran han aton barangay captain, Antonio Llano. Ug kaupod an iya mga barangay opisyal dinhi ha Barangay Danao. An aton mga volunteers, molupyo han Hidanao, an waray dinhi nga aton tagsa-tagsa nga mga panimalay. Waray natunta nga nabati kamo. Ha amon kapartner ha Kalahi, pinangunahan ni Madam. Hello, Madam. Josephine, ano ka apelyido ni? Moreno na lang. Okay. Opo na mga ECT, ano? ECT. Namumula, malaki, namumulatok. Ug sa naman an aton dinhi ECT, ano? Hello, Madam Nilo, ID. Ano apelyido to? Moreno na lang din yan. Ang alimtan naman. Kanina ko pa ini gigiginuan, kay nagkikinayakan din kanina. Nakakalimtan an mga apelyido. Sige, nagyakan kang kapitan, sige na lang ang Moreno. So, amo ito. Ug an amon mga kaupod, ano? An amon mga staff, MPDC, ha assessor. Ngan an akon kapartner, ngani yana, nga waray paglubad, waray kaguol. Bisan nauran, masirak, lagayon, permanente kami ni always present, ano? So, waray iba kun diri an gintagan hin dako nga importansya, bisan diri na linya, hiya an gin-assign ha technical nga aspeto. Waray iba kun diri an aton gwapito. Mahiyom-hiyom, makisang kaayo, maupay kumanta, ngatanan. Engineer Raji Gudin, aton Municipal Planning Development Coordinator. Mga pinakainom ito ba, no? So, speech. Siguro naman, ano, nahibataan naton, ano an nagyakan nga tanan, nga diri importante. Diri importante kun ano ta ada, importante kun may tuba. Di ngani ka tuba, gin. Basta may gidya. Pero, balita, amo la kami ito. Kay antes kita kumanhi dinhi, sugad hini nga takna, sugad hini nga pangurason. Nagja-jamming ngani kami kay para mawaray kuno an kulba. Kay kasi kuno, pag may kulba, kung may dughan, permanente may kulba. So, natural na ito tao, ano, pag may dughan, may kulba. Okay. Maupay nga udto ha aton ngatanan. Turnover. Siya, diri ini mahitatabo kun an mga barangay official ngan an iyo ECD nga naka-assign dinhi, waray niyo buligi. Kay an siyahan nga dako nga dapat niyo i-gather an pagtagatuna. Siguro, kun diri kamo nagburuglig, diri ini mahimugso. Ngani, may mga barangay nga usahay diri na-cooperate. Diri naghahatag hin suggestion or solusyon para mahitabo ini nga mga projects. Nakandi usahay liwat, danay na liwat, naglulugaring na liwat kamo. Diri niyo ginpapaabot ngadto ha opisina. Nga usahay naman kami ni MPDO, nagpapausad kami kay ano nga may-ada na hira location site nga di kami maaram. Usahay napakadto ha opisina, ano ini? Tapos na kuno kami didto ha barangay. Ano man, papahimuan certification. Mag-aano man ako, kay di man ko maaram. Dinhi ito banda. Kay didto kuno, patay kita hini. Usahay, mapakadi ako hin MPDO. Atod, ano kuno ini? So, kuan, di maaram ito. So, nakikita na namon ha Google. Parang nagawas. Sako, patay kita hini, kay baga iba man yan una. So, amo an bubuhat. Magurang la pamroblema kamo. Nga babalik ngani, magdudurudubli an pag-entertain ha mga barangay opisyal. Kay kumadto na kamo, mabalik na liwat. Dapat unta, urusa, usa la. So, amo unta dapat ito. So, an amon gibubuhat, kay naluluoy man kami, tungod nga naugot kami han barangay, nga diri magbalik-balik, gina-assume na la namon an data tikang ha kalahi nga mga impormasyon. Assuming. So, tigda na la, napapakadi na la kami, on time, ongoing ang projects, so didto na la kami natayab. Para madagmit, mahidagmit, ma-deliver an mga kinahanglanon, kay usa man gihap ini nga attachment han iyo projects. So, hinaot unta ha mga sunod, ha mga sunod pa an iyo mga proyekto, kay yana nga panahon, permanente ma-prevail, iga-adapt an assessor certification. Kay an mga tikang ha national nga mga projects, need na an security of tenure han titindugan. Kay bangin pag-abot han panahon nga sige na an trabaho, pag-uulang-ulangon han tag-iya. Kay waray man kita magpatawag han tag-iya, ano, okay ka ini, igdududar mo ba ini, igbabaligya mo ba ini, ano ba't maupay, kay waray man kita iba nga site, kun diri la amo ito. Okay la, may mga barangay kita nga may mga existing na nga mga deed of donation. So, mga diri kita namomroblema. Although dinhi ha Barangay Hidanao, parang okay dinhi. Kay ngani, nagdonar pa ngani hira high school site. So, waray kita pagkaproblema, no? So, hinatot ta ha mga masunod. O kun narahinom at may mga landowner, hinaton ta nga diri naton paproblemahon an aton mga barangay opisyal. Or usahay danay nagawas bisan pwede na ighatag, pero nagkakamay-ada kita sa siring nga political motivation. Kay masan diri pwede ini kay an credit ini adto ha ira. Kay bangin pag-abot han panahon magkandidato ako, waray credit ha akon. Pero hinaton ta nga diri ito na mahitabo. Kay ha iba nga barangay nakikita ko, amo gihapon ito. So, klaro? Klaro aton, ano? Dinhi Barangay Danao. So, amo la ito an akon usa nga baga mahigugma ha iyo. An primero ko nga baga mahi-apply, hinaton ta. Diri na ini mahitabo pa. Bisan pa diin nga barangay. Ha ikaduha. Ada na an projects. Klaro na. Yana kundi nagtu-turnover na kita. Kailangan gihapon naton an maintenance. Ayaw naton pabay-i. Natutub la kita pag-implement. Amo ngani, nagkakamay-ada kita turnover kay ha iyo na mismo, ha iyo na, hikamo na an magtitimangno para han pagmintinar. Kay ito nga projects, aada na, finish na ito. Amo ngani, aadi na kita yana, hini nga, no? Hini nga mga takna, pangunarason. Kay para na igtubyad ha iyo an pagtimangno. So, kamo nga mga barangay official, kailangan may-ada kamo hini budget pag-alutaga. Kon nakikita na niyo nga may mga erode na dida hiton mga ligid hiton aton concrete pavement, ayaw niyo papabay-i kay dugay-dugay ito, magtitikadako ito. Masasayang an pira ka pesos o pira ka thousand nga gin-budget dida. Importante an aton maintenance. Ha? Mga barangay opisyal, or an mga mulki mismo ha komunidad. Kon nakita kamo, ayaw pagsiring ngadto kan mga barangay opisyal. Kap, opisyal. Baga didi it area, may nagtataktak na didi. Ayaw maupay hini. So, amo ito dapat. Kailangan magburuglig kita. Diri naton pabay-an kon ano it aada. Diri naton pabay-an nga masiring, waray kami it labot kay kan mga barangay opisyal ito. Ayaw. Hikita dinhi. Hello. Hikita nga tanan dinhi ha bulok, ha Barangay Hidanao, may kinalabutan kita. Kay kita an aanhi. Kay para pag-abot it mga bisitas ha tikang magkadurulain nga barangay, or tikang ha bungto han Jiabong, or tikang ha probinsya, ha Kapitolyo Catbalogan, mabisita ha nganhi ha iyo, maupay, maupay kit-on an iyo mga dalan. So, hinaton ta nga sumulod ha iyo mindset nga amo ngay-an ini an aton obligasyon. Okay, di ko na hilabaon, maupay nga udto. Aton mga presentor, I-maintain la maupay an aton kalsada kay, as siring pa ni Engineer Frangie, may nakita dayon nga buho, diri man ito talaga malikian. Kay diri man ito perfect talaga nga kalsada. So, it aton la is ma-maintain at the same time, inin ayaw niyo liwat pabay-i gud talaga. Kay ito nga kalsada, diri man ito ha amon, diri man madadara namon. Okay la kon kuan la iton kutson kay pipiloon namon, dadad-on namon han munisipyo. Pero iyo iton katungod, tapos at the same time, an iyo liwat fund, Kap, kamo na ini bahala, an parte han O&M. May-ada man ini liwat resolution liwat, di ba, nga himuon niyo? May pag-ano? Oo, nako. May pag-ano. Sige, tapos, ano man, mga una? Ginugutom na di, engineer. Guras, sir, magutom. Magutom na kuno. Sige, so, ana, ako na is, ngaran sugad la ini kita ka, diri gud magarbo, at least, nag-held kita hin aton seremonyas nga proper way para liwat ma-encourage liwat kamo sunod nga phase or sunod liwat nga modality nga maabot. Aware kamo nga may maabot? Yes? Hulat na la kamo kan Mayor pag-approve. Ada na ito niya. At the same time, may-ada ito 5 years nga implementation. So, dako pa iya nga mabubulig ha iyo nga barangay, di ba? So, amo la ito namon, heads up na la ito namon ha iyo. So, kung kami la gihapon didi, an namon ECT team dinhi is magkikirig ta la gihapon kita. Pero kung diri, see you soon na lang. Siring pa. Laos na 12 o'clock. An akon pagsaludar han aton amay han barangay, Honorable, may kudigo la kay di ak memoryado, Honorable Antonio Liano. First time ko nga makakita kan ka punong barangay. Para han aton, akon mga partner agencies, kan Sir Engineer Franzie Guden, an aton MPDO, kan Sir George Moreno. Gusto ko anay klarohon nga an akon apelyido Parani, diri Moreno, ha. Iya ginhinang ko na tak apelyido. So, diri siya angay, Parani la. Oh, an akon co-pilots para hini nga aton mga activities, an aton mga ginhihimo han Kalahi, an ECT and MCT staff. Para liwat han aton CDO 3, o CDO 2, Sir Joshua Del Prado, which is hiya an aton social safeguard focal. Amo na to, sir, an akon istorya ha imo nga tanan nga mga social safeguard nga agi kan Sir George to clarify before an implementation para waray reklamo or rigudigo nga matatabo. An aton liwat BDC TWG nga diri ko hiya nangangalimtan kay permanente talaga hiya presente han aton training. Palakpakan ta hi BDC TWG. Si BDC TWG Luisito Gabon. Permanente niya na-attender ngan maaram ak nga nakikit-an ko, nare-recognize ko hiya pirmi kay napartisipar during training. So, ha iyo mga community volunteers, taga barangay Hidanaw, nalilipong nga permanente kon hiyaan ini kon Hidanaw. Damo nga salamat han iyo suporta. Ini nga oras nga ginhatag niyo yana, dako an kawarad-on para ngadto han iyo personal nga kinabuhi. Pero salamat nga anhi kamo umabuyon or umugop para pag-turnover han aton sub-project. Palakpaki niyo niyo mga kalugaringon. An pag-turnover ngani, kon nakit-an niyo kanina, may-ada key of responsibility. May susi ngani, iton nga susi, diri iton susi hin kotse. Iton hiya an ano ngaran, symbolize nga gintu-turnover na ni BDC TWG ngadto ha aton O&M group, an ngatanan nga responsibility para magtimangno han sub-project. Nakukuha niyo an karuyag sidngon kanina hadto nga susi? O, asya po an karuyag sidngon hadto. Nayakan liwat kanina, damo pa an mga kalungganayan nga maulpot para han aton munisipyo. Ngani, pasalamatan ta yana pa la an aton municipal mayor kay naruyag na liwat hiya mag-engage para han phase 3. Palakpaki niyo. Dako an iya paghigugma para han mga barangay han Jiabong. Ngani sugad pa, waray counterpart ni Kalahi para han phase 3. Naruyag kamo han phase 3? Yes, ma'am. Naruyag kamo? Yes, ma'am. Naruyag kamo han phase 3? Yes, ma'am. Okay, may-ada hi Mayor gin-aluntaga nga 1.7 million. Hopefully kuno dadagdagan pa yata iton para la may-ada maihatag para ngadto han Buro Barangay. So, dapat kunta today an amon signing of MOA, pero kay may turnover, niyan na la kami nakulop or tomorrow na la ada para maklaro or masiguro na naton nga in nakig-partners na liwat hi Mayor ngadto han DSWD. Palakpakan ta ngan pasalamatan ta kusog an aton municipal mayor kay maupay an iya pakigpagsumpayan para kan DSWD through pagbulig ngada ha iyo. Okay, damo na an nayakan kanina nga pagpasalamat. Damo na an nayakan kanina an aton mga speaker nga nauna, paro-pareho na la an amon mga karuyag sidngon nga an amon pagpasalamat ngada ha iyo. Sugad man, balik liwat nga iyo pagpasalamat ha amon. Kita nga tanan nagbuburublig sa usa nga komunidad, nakikit-an naton kon nano an magigin resulta. Proseso kay Kalahi, diri kami dayon proyekto. Tingali nagpapausa kamo, maiha magbayad hi Kalahi. Tama ba? Tungod kay diri kita nag-a-advance han payment. Waray kita laborer nga nag-a-advance kami payment. Or waray nagtatrabaho nga nag-a-advance han sweldo. Gusto ko ipasabot ha iyo nga diri angay niyo kontrahon hi treasurer, kay ano diri dayon nakakasweldo, kay diri pa human iyo trabaho. Bawal man. Bisan ngani kami nga mga empleyado, katapusan han bulan, na first week pa han bulan, antes kami swelduhan. Karuyag sidngon, human anay amon trabaho, antes kami tatagan han sahod. Same liwat kamo dinhi nga barangay. Tama ba? Waray ba ha iyo nagrereklamo nga nag-iha an iyo pagsweldo? Waray ba? May-ada. Kasi waray ta ada ka-orient or waray ta hipasabot ha iya nga hi Kalahi diri nag-a-advance han payment. Nga wara pa magtikang an implementation, adi na an sweldo han mga laborer, waray po sugad nga pamaagi. Proseso kita, nagsusunod kita han proseso, ngan ngatanan nga mga dokumento, ginche-check ito namon tikang dinhi ha iyo level, ngadto han iyo CEF nga iyo gintatapuran para dad-on an dokumento ngadto ha opisina. Pag-ulpot ha opisina, maagi pa iton kan engineer. Kahuman kan engineer, makadto iton han amon finance analyst ngan asay pa la ha akon pag-approve kon asay na o asya na it iyo mga dokumento. Sugad hiton an proseso. Diri la dayon-dayon nga ihahatag. Nayakan na, hinunumdom ako kanina kan Engineer Guden. Gusto ko ito nga iya ginyakan, nga waray magagawas pa bulsa. Pasulod ngay-an. Tama, tama ba? Tama po. Waray, hunahunaa niyo an nagre-check. Hunahunaa niyo an nagre-review, may ba makakawat? Waray po. Bis usa hiton nakaaluntaga, nakabatag-batag na iton para hit nga iyo sub-project. Then, ngadto han pagpasahod. Okay? So, dinhi ha Idanao, waray kami problema nga nababati. Waray kami reklamo nga nababati ngadto ha opisina. So, damo nga salamat han iyo kooperasyon ngan pag-ugop han sub-project. Maupay nga kulop ha iyo tanan. Kalahi Seeds! Kalahi Seeds! Usa pa, Kalahi Seeds! Kalahi Seeds! Very good, may energy pa more. Okay. So, ang ngaran po han aton Regional Director han DSWD Field Office 8, no other than Ma'am Grace Q. Subong. Han aton gihap, ang ngaran han aton Deputy Regional Program Manager of Kalahi Seeds, no other than Engineer Jerry Piñeda, and of course, the Community Development Officer 4 of Kalahi Seeds, Engineer Benito Cesario Tingzon, and of course, an aton Social Safeguard Focal of Kalahi Seeds, CDO 3, hi Ma'am Susana F. Armeneta, ha aton mga aktibo. And of course, an aton aktibo nga kapitan, nga bug-os an iya pagsuporta ha Kalahi Seeds Program, no other than Honorable Antonio Ilano. Tagan naton masigabo nga palakpakan. Sugad man an iya mga kasagabay, an aton mga barangay official dinhi ha aton barangay. Nga kundi ini nga Barangay Hidanao, Yabong, Samar. An aton mga ka-live volunteers, tagan naton masigabong nga palakpakan. Itaas ang kamay ng mga ka-live volunteers natin. Huwag mahiya! Siyempre, han iyo paniguro, naging concrete pathway na yana, na-improve an aton kalsada dinhi mismo ha Barangay Hidanao, Yabong, Samar. An aton mga kasangkayan, an aton mga mulupyo hini nga aton barangay, maupay nga adlaw ngan mabuhay Kalahi Seeds ha aton ngatanan. Kami bul-os nga nagpapasalamat han iyo pakikiusa, pakikipag-angay-angay, pakikipagbiso hini nga aton turnover han sub-project hini nga iyo minayuyo nga barangay, nga amo an aton improvement of concrete pathway nga nagkakantidad hin pira? 100,422 pesos. Siring pa man ni Kapitan kanina an iya mensahe, bisan gutiay nga budget kakarawaton, an importante, nagdugtong-dugtong, mahimo nga kalsada. Di ba? Makikit-an talaga gihapon an suporta han aton lokal nga panggobyernohan han iyo minayuyo nga barangay nga nag-alutaga hin 20,805 pesos. Just imagine, ha aton TARP, waray naton makikit-an nga municipal local government counterpart. Pero may-ada kita bumulig an mga technical assistance nga nagtitikang mismo han diridilain nga mga iba nga opisina. Tagan naton nira hin masigabong nga palakpakan. So, waray liwat magpauri an aton lokal nga panggobyernohan nga ginpapangunahan an mahusay nga pagserbisyo ni Honorable Julie Oy Sereno and the local chief executive han Yabong of the province of Samar. Sugad man an iya Sangguniang Bayan members, damo nga salamat han ira 100% partisipasyon. Kay kon an mayor diri sumigi nga an Kalahi sumulod, waray kita mahihimo. So, depende ito han aton municipal mayor an pagkarawat han aton Kalahi Seeds nga programa. And of course, an aton mga kasagabay nga nagtitikang han aton mga stakeholders hini nga aton programa, hi Mr. Rodolfo G. Labong, the staff han MPDC. Damo nga salamat. So, we actually have that kind of social safeguard and MPDC certificate nga aton gin-attach dida han RFR, an aton proposal. Tagan naton masigabong nga palakpak. And of course, we have Mr. Ariel B. Habon, staff assessor. Ay, baby boy and forever kanina. Char. And of course, Engineer Frangie G. Godin, our MPDC officer. And of course, hi Mr. George Moreno, an aton assessor officer, nga kundi naka-attach gihapon ito nga aton social safeguard instrument, attachment it naton an municipal assessor certificate. Tagan naton nira masigabong nga palakpakan. And of course, sa pamaaging social safeguards, ini nga aton improvement of concrete pathway, may tinatawag ini nga mga attachment para ini nga maging proyekto. Diri la pagyakan, para sa pagluto pansit, may-ada na dayon, butangan mo la hin Magic Sarap, okay na. Diri. May mga attachment, may mga compliance tayo sa social safeguards. Yun yung municipal assessor certificate, MDRRMO certificate for high and medium high risk areas. Tapos may dito naka-attach na tax declaration. And because this is actually owned by barangay local government, owned by barangays. And of course, we have the MPDC certificate, ESSMP, SSC, tapos waray hiya CNC, it's because nga pathway man hiya. So, tagan naton masigabong nga palakpakan an aton area coordinating team, the municipal coordinating team. Kasi hira gihapon an aton mainstream, hira an aton dahilan na kung bakit mayroon tayong improvement of concrete pathway. So, kita mismo, nagpapasalamat kita an aton KC grant, nga kon diin naghatag an aton KC grant naton is 79,617 pesos. 79,617 pesos. Tagan naton masigabong nga palakpakan an Kalahi. So, ini mga kasangkayan ngan mulupyo an aton Barangay Hidanao, aton ini upayon, ngan alagaan naton ini kay simula ini hin pagbabago hini nga aton barangay. Usa gihap ini nga aton pag-ugop nga maidul-ong an aton mga estudyante ngadton ira eskwelahan. Usa gihapon ini gihapon nga an iyo mga produkto dinhi nga mga durudulain nga produkto aton maidul-ong hin maupay ngadto ha poblasyon ngan durudulain nga bungto. Kay kon maupay kalsada, waray rason nga an aton mga produkto dinhi maita-transfer naton hin maupay. Para an labas dito is farm to road market. Okay? So, and ini gihapon is an aton mga basic services. Di ba? An aton munisipyo han Jiabong. Kon maupay kalsada, malusad hira. Waray rason para hira makalusad. So, I think iton akon pagkita, ako, based ha akon experience, nag-Sustainable Livelihood Program ako as Project Development Officer 2 ha Maslog, Eastern Samar. Han year 2016, makuri talaga nira kalsada. Pero kay since nga may-ada hira PAMANA project, ha dayday han panahon, naging maupay na it ira kalsada yana. An ira poblasyon. Going from poblasyon of Maslog, going to Hinolaso. Okay na. Tapos yana, ginbabaybay na ito Caroline Lines going ha, tipakadto na ha Can-avid. So, kon aton ito kikitaon, ini mismo, siring pa man an aton mga stakeholders, ha dulay-day hin panahon, magiging maupay ngan mapaskog ini nga aton barangay. Ngan an mga basic services nga aton ginahangyo, siring pa man, an programa ko manhi, Magkalahi Tayo. Ibig sabihin, kalahi. An aton mga sunod nga mga susubaranan, amo gihapon ito iton magtatagamtam hini nga aton programa. So, tagan naton hira hin masigabo nga palakpakan, tagan naton masigabo nga palakpakan an aton mga kalugaringon. Diri mahimo, diri ini maging malinampuson nga proyekto kon waray ka. Tagan naton malinampuson gihapon an aton mga kababayin-an. An woman empowerment. Kay ano? Kay siring ni AC is naka 40 percent kita dinhi han bahagdan, han porsyento han nagtrabaho han aton concrete pathway. So, ibig sabihin, nagkakamay-ada hin partisipasyon an mga kababayin-an. Diri la an mga lalaki an may kaya nga makipagpisog han programa ngan proyekto han gobyerno, pati gihap an mga kababayin-an. Palakpak, mga kababayin-an! Di ba? So at least ito madu-duplicate it naton. Mga dulay-dayon, mga dulay-dayon nga mga programa nga maabot. Pwede ngay-an an babayi maging timekeeper, pwede ngay-an an babayi magpala, di ba? Pwede ngay-an hira manhuway mga bato. So ito hiya, at least paid labor woman, ito hiya, nga aton ito magiging equivalent for woman empowerment. Again, tagan naton masigabo nga palakpakan an aton mga kababayin-an dinhi ha aton barangay. So, siring ko pa man, may mga rason nga tanan. It Ginoo aada nakita. So, maaari ini hiya kanina, nag-video ako, tikang han akon pag-ulpot nganhi. So, maaari nga bisan waray na ako ha Kalahi, iton akon maging video is akon mapasalida ha iba nga bungto, ha iba nga akon mga kasangkayan. So, this is a push of patronizing, this is a push of marketing nga maaaring may bumulig ha aton. So, this would be possible nga madamo pa iton mga NGOs, kung may mga bagyo pa, ay, nalakit ito paghinangyo. Pero iton mga national government organization, the international government organizations, nalusad talaga ito hira pag sinasalida kun ano it kakulangan hit usa nga komunidad. Di ba? So, maaaring yana, an iyo concreting, tapos ipasalida naton, at least may-ada mag-touch kun ino nga mga organization. Kun manhi, at least may-ada na kamo programa nga kun gin-turn over na an ngatanan nga mga papelita han aton ACT ngan MCT. Ito nga aton mga papelita nga ira gin-turn over, pwede niyo i-review an project. Tas kun may kumani nga NGO, masiring kamo nga, "Ma'am, han nakada, ma'am, an copy, an Kalahi, ma'am, amo ini, ma'am, ginsugad namon ini hiya." So, capacitated na po kayo, lalo na an aton O&M group, di ba? So, sumiring ngani nga O&M group, usa na ito hiya nga asosasyon, kay kikilal-on ni Kapit na han aton barangay. Paano? Himo an resolusyon as maging CSO hiya, civil society organization. Pag makilala na ngani ito hiya, aprobado na iton aton barangay, CSO na hiya. Usa na ka mga pormasyon. Di ba nag-O&M formation na kayo? So, nag-training na kayo, capacitated na kayo. Ang kulang na lang yan, to accredit your organization. Paano siya ma-accredit? Ha SEC. Di ba? Kay organization naman kamo, tas accredited na kamo, pwede na kamo magpabulig hin mga duridilain nga mga ahensya. DOLE, bangin may patrabaho, may patupad. Ihatag la niyo iyo mga papeles nga tanan nga maximum requirements. Pwede. Makadto la kamo mga duridilain nga ahensya. Ayaw paghulta it gobyerno makuha na iyo. Hikamo mismo maniniguro. An president han O and M, pwede kumadto DOLE. Ano ba it mga proyekto ngada? Kun waray na DSWD, pakadto kamo it iba nga pwede. Kun ayaw la kamo permanente mag-concrete pathway. Kay yawat na la may mga pahatag nga mga duridilain nga mga ayuda. It iba ito iya nagtatanom, an ira pagtatanom, libre na an seeds, may-ada pa hira sahod. So, ini nga aton kalahi damo iton pwede paghimuon. Kun kita mismo, capacitated kita, damo man iton aton links, aada iton aton mga MCT, ACT, pagpabulig ka. Di ba? An O and M, paano naton nira mamimintinar? An aton O and M, mahangyo hin pundo para mamintinar naton. Siring pa man kanina, may nakit-an kita mga potholes. Maybe perhaps, sir, mayroon mixed yan na bumuto, somewhat like that. Yun ba ang reason, di ba? So, ito iya, dapat an barangay official mag-alokag hin pundo para mamintinar ito iya. Mapalit na la naton hin materials para tapalan. Para ma-maintain. So, ibig sabihin, an annual investment plan. An annual investment plan han barangay dapat may budget an O and M. Okay ba an aton mga barangay official? Makakapagpatapod ba kamo? Okay po ba ito hiya? May-ada. Kapitan? So, makikit-an dapat for the year end yana, nga may annual investment plan yana nga tuig nga upod an O and M budget. Pagka next year, may-ada gihapon. Yana, ano? It akon nakikit-an ito hiya nga kay diri na-move it O and M. Kay diri man nagagamit an pundo. Pagkatapos nila nga tuig, waray na ito next year. Kay waray na an kalahi, nag-stop na. End of contract na kami. Diri pwede, kay capacitated na kamo. An O and M, pwede nira kuha ng budget, pwede nira magpasayaw, magpatikang hin sugad hini, tapos naman mapalit, pakakuan naman, pakakuan, mapalit na liwat hin simento, para mga potholes tapalan, amo ito dapat. It dalaybay istorya, namimintinar naton an concrete pathway. Okay ba ito, President? Ay, O and M President. O and M President. Okay. Waray dinhi, an Vice. So, amo ito iyo dalaybay hiton O and M, pagmintinar. An pundo niyo, pwede niyo gamiton, may liquidation man ito, kapitan, di mapalit hin simento hin waray resibo. Yana, gusto na la nagpasayaw para mag-more an ira pundo. Go, tas mapalit hin taglima nga simento la anay. Pira nga sugad hini, amo ito, kapitan. Para at least an O and M fund nagagamit. Kay pares la ito senior citizen nga may-ada 1% hit kada kuan annual investment plan. Ganun lang kasimple ang O and M. Huwag po nating anuhin ang O and M. Usa na kamo nga CSO hiton barangay. Amo ito sample nga paano ma-operate naton, mamimintinar naton an concrete pathway. Ngadto kita an tinatawag ni Sir kanina nga SE, sustainable and evaluation. Kasakop hin turnover, hit 6 months, may malusad. Kikitaon an iyo concrete pathway. Kun okay nga ba? So, kanina, nababatian naton an nagyakan kanina, pasado an aton improvement concrete pathway. Kitaon naton ha sakob hin unom ka bulan. Yana, may umagi nga. Diri ngay-an kita kay may-ada kuan. May umagi nga kuliglig. Po, nakuan niya. An kalsada na, nalupak, di ba? So, ang mangyayari yan, waray ka-sustain after 6 months. Anong gagawin? Ma-resback an O and M nga fund. Mapalit kita, President, hin sugad hini, maghimo kamo hin resolusyon, ipapasa niyo ha barangay. Pag barangay na, aprobado ng barangay, O and M fund release. Mapalit an semento, tapal. Ayuson. With technical facilitator han municipal level. Agi, oh, munisipyo, an amon gad kuan, amo niya, amo niya, amo niya. Pa, kailangan hin technical, malusad hira dinhi. Yun lang kasimple po ang buhay natin sa kalahi. Di ba? Diri dapat nga after namon dinhi, gin-capacitate na kamo, stop na kita. Diri pwede. Patuloy. Kasi kay an O and M, magiging civil society organization na kikilalon han barangay. Nakuha ba an idea? Nakuha ba an idea han kalahi? Very very good. Ini, duplication kita. May kuman ngani nga mga proyekto, basta ngani infrastructure, pwede na niyo magamit an aton, an turnover ngani mga papeles, kun ano mga attachment amon niyo. Si Kuya, nakikita ko si Konsehal, Secretary, capacitated. Dako, tagan naton masigabong palakpakan hi Secretary. Nakikita ko nga an iya mission pagbulig hini nga Minayong Barangay. Siring pa man kun hain ka nagtikang, adto kita. Pero it aton ginahangyo nga moving forward kita, it aton mga masurunod. So, yan po yung kalahi. So, hopefully, may kita, diri la ha, an la kita presensya la naton, afterwards, waray. Kay kami, makapoy, adlaw-adlaw makadto area, nagbibinaktason ngani danay, waray na pamarasay, waray na kakaunon. Pero para la ha iyo, di ba? An amon mission nga maipadayon, kay nag-cycle 1 na, nag-cycle 2 pa, sana damo pa it proyekto nga masulod. Okay? So, adi it aton paniguro, aton community, mga kapitan, stakeholders, mga municipal level, dapat nagbuburubliganay kita para it aton pag-uswag nga aton barangay. Again, damo nga salamat. This is Joshua P. Del Prado, an iyo mainugsangi nga sangkay, Community Development Officer 2 han Kalahi-CIDSS Program. Damo nga salamat.